Kecengsi kardom kadu kawe British 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami lapen pini la so video long nali tumhana ke than ponji la bangke non molam Voreng Avarsai Kejok Dunji pulte copy pia documents se Kenangsot ma la so documents ali seputak sinali tumapan la so video long nang than pachini ponikpo jong sinali tum la so YouTube channel na anta subscribe krilang pulte subscribe ikon lapen video nali tum share ponikon ane non pathek pen Voreng Avarsai Kejok Dunji Aphan copy pia documents se important ma la so list le lang polona lapen cethan polona non molam jong si Voreng Avarsai apply dunji mate jok dun example te nang litum malong ason tina documents Kedo Nangji labangke Kenangsot lo la so video lo nang litum ha nili nang than pachini poniko copy pia documents si non molam Voreng Avarsai jong si jok dun example te copy pia documents si Kedo Nangji lapen Kedo Nangji ma la so a documents a list nang litum han pini la so video long nang than pachini poniko lapen nang litum LABANGSO video comment box along tok pen than pachini kon nang litum along non copy pia documents si kidoma nang litum tok pen than pachini kon lapen jong se avelang polote koson si ke apply ning jima la so puthak stami nilin nang litum fan so video long nang than pachini ponikpo kicengsi nang litum thek pom long ji Assam jobs important documents checklist mate non molam Voreng Avarsai Aphan lahaya documents daga list long kiduan labangki Kedo Nangji labangki Kenangsot lo lapen keep the following documents ready before applying in Assam government job lapsi ladak list long kiduan a documents labangki Kedo Nangji labangki Kenangsot lo kicengsi a documents labangki nalitum theklongji educational certificate mate mark sheet labangke nalitum educational certificate labangke duwek nang po jong se educational certificate jong sawi pulote nalitum Voreng Avarsai labangke nalitum jogdon long egedji athemanon molam grade 4 stami class 8 penching lo class 10 anbangke nalitum kacharli dunangji lasi kecheng sila bangke important labangke educational certificate lapen mark sheet lo nalitum jong si class 10 jong se pass pulte lata nalitum certificate lapen mark sheet Kedo Nangji Kenangsot lo high secondary mate class 12 le pass tami nalitum long pass certificate lapen mark sheet Kedo Nangji Kenangsot lapen degree punon diploma punon professional course certificate mate PCC lo certificate dunangji labangke applicable lo la Voreng Avarsai long ka an si kacharle angdeng Kenangji ma class 8 ke pass to Nangji ma class 10 ma mate class 12 pass to Nangji ma mate degree pass Nangji ma jol hai lo dak pang mention pon doji la Voreng Avarsai lo stamina litum jong si jogdun execute la banke educational qualification certificate mate kacharle angdeng so certificate Kedo Nangji lata Kenangsot lo lapen number 2 la bangke proof of age mate arta fanalitum copy pia documents dak Kedo Nangji ma la bangke nalitum along SSLC class 10 admit card ba certificate la bangke duwek nangpo is proof of no arta fan kali pulte non molom la bangke puthot dak et pondo birth certificate ta non bangke accept pon birth certificate accept pon puai fits tami akibana birth certificate bangkali la non new barcode kido la so birth certificate bangsi accept pon po lo la penalitum long jong se birth certificate avi pulte la SSLC class 10 admit la pen kapre character certificate hol hai dolo pulte nalitum long chonglo proof of age pane arta fan bangke ngasila hinila bangke kicheng sila bangke educational qualification so certificate donang po la pen proof of age afan bangke mata arta afan la bangke nalitum long SSLC class 10 admit card kalite character certificate kali pulote birth certificate la bangke donang po lapen number 3 along labangke putho daki et pondutla PRC mate permanent resident certificate lata Kenangsot lo non molam bangke permanent resident certificate bangke stame Assam state job along bangke PRC hanghede tatek stame non sona council ba district lakar bianglong west kar bianglong punon
alang litum bangke hang data thekji stame hang hipin stame PRC mate permanent resident certificate la bangke Kedo Nangji Kenangsot lo jong se permanent resident certificate abi pulte nang litum domicile certificate la bangke 100% Kedo Nangji Kenangsot lo lapen number 4 la bangke employment exchange registration certificate mate employment exchange lata Voreng Avarsai pulotang tila employment exchange tami ison a documents lo lata nang litum doeg nang po employment exchange registration certificate labangke sitami labangke la Voreng Avarsai ke apply dunji atum si la employment registration certificate labangke Kenangsot lo jong nang litum non apply dun delang postami nang litum long la employment exchange registration certificate bangke nang litum apply det si kimiji mate nang litum semar det si miji si employment exchange registration certificates tami nata non molom la Voreng Avarsai long an bangke Kenangsot lo lapen employment exchange registration certificate puifis tami nang litum la offline employment exchange registration certificate la bangke alang litum non bangke accept ponpe si online pen barcode kedo LABANGSO employment exchange si alang litum non bangke ke accept pon la pendo tulang 1 3 4 la penon bangke 5 lo kopia documents Kenangsima la bangke kas mate community certificate if applicable ka certificate la bangke SC ST OBC MOBC EWS la item bangke la ka certificate la ta Kedo Nangji la bangke Kenangsot lo lapen kaprek category mate general category alang litumang ka certificate nang stame ka certificate waifit stame karbi yang longpen ka issue la bangke tribe certificate pusipunam no stame na litum Assam government a job jong si jogdun example ta tribe certificate bangke alang litum accept ponpe alang litum la online men ka apply ka certificate bangsi ka accept pon no sinali tum long nali tum non la online pen customer ka certificate doma bima la tunani tum comment box long than pechini ngon la pen non bang ke 6 number lang polo na 6 number la bang ke identity proof of no number 6 la bang ke identity proof of copy PC da Kenangsot ma Aadhaar card voter ID PAN card driving license la son pli la bang ke nali tum arideng donang pola son pli pen la driving license aveda to chok stame nali tum alo Aadhaar card voter ID PAN card la bang ke identity of proof of la bang ta Kenangsot lo la pen number 7 lo bangke passport size photo la bangke 100% nang eko nang litum long jong si passport size photo do pulote nang litum already smr x tame chokjis tame penan Voreng Avarsai long bangke recent passport size photo se nangji pupu recent pulote la bangke non het kachi tuli so photo si alang litum ke hang pon pon la pen abana photo la bangke alang litum da accept pon pedet siki ong la si passport size photo labang ta Kenangsot lo number 7 long bangke lapen number 8 long langdam lo pulte scan signature la tanani tum nang exi scan signature for online application jong sunani tum online jong se jogdon lo pulte scan tang labang so nani tum la signature mate sign la bangke nang ikwek po jalalom lapen number 8 along langdam lo pulotang te nani tum dak technology disability certificates tame dak pen Kenangsot lo disability certificate la Kenangji la bangke PWD a candidate category mata candidate to masi disability certificate la bangke ke hang pon pon disability certificate pulotang te apran ki meme ba ari akeng ka honghap la sondo la sonatum jongsi Voreng Avarsai jogdun pulotang te alang litum disability certificate la bangta ki Kedo Nangji Kenangsot lo lapen putra dak cethan pontula na lapen dak number 10 ba number 11 along lang polo na experience certificate la tanali tumalong Kedo Nangji la bangke ane Kenangsot se
stame do pulote make sen lo jong sidang litum kopini experience do pulotangte labangke la so certificate bangke experience pustame pinaana Voreng Avarsai long bangke experience certificate hang ponda titi do lapen pinaana Voreng Avarsai long bangke hang ponpe sik hang ponpe tumta do si jong sinangji pulote experience certificate jong si hola Voreng Avarsai da notification along jong si mention don pulote data experience certificate stame nalitum pidun nang ikji Lapen Kejutsi a documents labang ke NOC mate no objection certificate for candidates already in government public sector jobs. NOC kinangji labang ke government Voreng Avarsai claim nandang atum do pulotang te alang litum stami non malomang ke puthot apply dun long na se hola so jong se apply dun ji pulte alang litum no objection certificate labang ke alang litu kipi dun nangji kenangsot lo. Stami min important documents labang ke lason lo. Nang itumlang la educational qualification documents to nangji proof of age upon SSLC mate class 10 admit card lapen character certificate birth certificate labang ke nang itum along duwek nang po son mai son ke lapen jong si lada ke to teng do thai bulte lata mix no lapen permanent resident certificate mate PRC staminang itum along Kedo Nangji Kenangsot lo la so documents ta lapen employment exchange ta Kenangsot lo lapen caste certificate la tanani tumlong Kedo Nangji Kenangsot lo lapen identity proof upon Aadhaar card mate voter ID PAN card driving license la haita nang litum ardeng donang po lapen photos tame donangji lapen scan signature la donangji lapen disability certificate la bangke jong se la ka apply vekji kabang po bang pi jong se apran meme area king na sun ka hong hap pulote la bang nang ipo jong se Voreng Avarsai long jong se dak post kapik lang long jong si experience certificate nangji bulte la tanali tum experience certificate la taki pidu nangji Kenangsot lo dapen la NOC la bangke la important pon pelo stamenon dak ka important pon nai la bangke educational qualification so certificate important no dapen age proof apanali tum long SSLC admit card la taki du nangji Kenangsot lo permanent resident certificate mate PRC mate domicile certificate la taki du nangji Kenangsot dapen employment exchange la important no dapen caste certificate lapen nali tum la identity proof upon Aadhaar card voter ID PAN card driving license la haile pilote nali tum complete lo Voreng Avarsai Kejok Dunji Aphan bangke sila so video nali tum kilang pening sam pelotang te na so video nali tum share pon ikon lapen comment box lang nali tum togra than pachini ikon nali tum along ko PPA documents siki doma ka vema la bangke lapen ke apply ning jia process permanent resident certificates APUTHAK stamini li video ke dam time video long than pachini pone gelo employment exchange registration koson si claim ning ji koson si apply ning ji latani li than pachini gelo caste certificate koson si ke apply ning ji latani li than pachini pon igelo lapen Aadhaar card voter ID layan dani li angton pen la so YouTube channel long si angton pen stame upload pon ik thalo nali tum lang lang puta prapjin pen lang damigon ke apply ning ji a process la bangke sepinya video labang ke ansi nili kang pon polos dumi thakmi katu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kelagara do anpastami nili hinten kardom